Ai, lapar pulo siang-siang bak ini. Nah, Pondok Makan Puyuh Ungkep. Nah, rame caknyo ini. Ai, masuk dalam lah. Cek. Yo. Masuk, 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 masuk. Masuk. Pilih deh lauk. Banyak lauk gitu. Banyak lauk, Cek. Banyak, pilih bae, ado galo. Banyak lauk, Cek. Ado galo. Ayam ado, bebek ado, burung ado, ungkep dak? Nak sayur, sayur apo? Nak ini cecelan ado, cabe ijo, cabe merah, cabe putih, cabe abang, cabe ijo, cabe kuning, ado galo. Pilih lah. Ayam ado? Ado. Bebek ado? Ado. Burung ado? Burung apo lagi ado. Wah. Lah, oser dulu, Cek. Dak kado aku makan dengan bebek, ayam, burung tadi.